Landelani mna bethunana ndiyoqubha apha ndifunda ootata and uyayibona laa ntombazana inomcebo phaa inephondo. Ewe sana yikhowutshi yam le ngu-Ilam. Ilam is very patient bethunana, very loving and uyi-good teacher. But hey sana uyandinkuntsa kulezi swimming lessons. I go home very tired but my mind is very clear. Like I become very peaceful and very serene after the swimming classes. So yes, she's my water therapist. Guys, up ndifunda bethunana uflowuta and akunzima ke sana kum yoba ndilwela ubomi bam, ndiyabulwela. But guys, finally I can do this and I am very, very, very proud of myself. Sibaninzi ke sana sometimes ku-Ilam, ayindim ndedwa, but because I've started way before abayana, I'm way ahead. As you can see, I'm quite independent. Ndibethe ke emadongeni, so Ilam nangu uyandilandela. Uthi hamba reyisa kutheni ume endaweni inye. Ndahamba ke uyandibona uba ndiyalwa nala manzi, ndilwela ubomi bam. And i-cheap ke sana for 8 lessons yi-1,000. Abanisponsorishanga xa ndiyanixelela yabo, so that nani if nifuna uqubha you guys can just take those lessons. Ndigqibile ke bethunana, i-30 minutes has gone by and uba yi-30 minutes ye-workout eshushu ke sana. Ndifuna unxiba apha loo nto izokuduka because ndihamba ngeenyawo uya erenkini. Sana kuzoba late. Ndijongile sendigqibe nodraya, bane-inner house dryers papa yini